Bienvenue dans votre émission. Bienvenue dans votre émission. Bienvenue dans votre émission. La Réunion lé la, La Réunion lé la, La Réunion lé la. Bonsoir à tous, bienvenue dans notre émission La Réunion lé la. En tout cas, on espère que vous allez apprécier ce que nous allons vous proposer. On va parler culture, on va parler tradition et rite malgache, et on en parle dans Gadianm Réunionnais. É aswar, nou néna dé gadianm rényoné si le plato. D'abord, Isabelle Refilouma, bonsoir. Bonsoir. C'est la fille, le père Roger Refilouma, bonsoir. Bonsoir. Alor, kan nou parl, nou di tradision, rit é tradision malgash. Alor, la première question, c'est religion, c'est tradition, c'est quoi ? C'est pas la religion, la tradition. La différence ? La tradition, sété vé dir, oh, ke nou té abitié fé sa konmsa, nou abitié fé sa konmsa. É si i parl la religion, va mont in pé dési légliz. D'accord. Alors, justement. I fo, ke sa vé dir ke ni fé pa mélanz le traditionnel avèk la religion. Parce que kan nou rogard la... Non, eskiz, ke mi pé dir, parske néna kèlkin i di, sé pa d'in machin de, ni fé in sèrvis. Mi antann parl de sèrvis. Mé non, le sèrvis, i fé a légliz. D'accord. Mé si kèlkin i fé in sérémoni, ke i vé dir, oh, ke li, si li parl an malgash, bin, li fé in vélas. Alor, vélas, i prézant, sé pa, a son sagay, i di, oh, vélas sagay, i vé dir, oh, sé li ki li fé. Vélas, i vé dir ? Manger. Manger é pa sèrvis. Non, pa de sèrvis. Non, sèrvis, i fé légliz. Ah, pa de sèrvis, parl de vélas. Voilà. D'accord. Sèrvis, i rès pou Malbar. Oui. D'accord. Donc, ça, c'est un premier. Donc, vélas, donc, c'est à manger. Alors, nou va revenir à ça à la fin de l'émission. Mais d'abord, quand on parle de malgache à La Réunion, de tradition, de rite malgache à La Réunion, pourquoi, par rapport aux autres rites ou traditions ou religions, pourquoi demoun i èm pa tro parl de sa ? É kan, é mi di sa pourquoi ? Parske kan mi ariv avèk ma kaméra, demoun i di, film pa moin. Mé pa donn, pa donn amoin. In pé sé in fièrté osi, hein, in pé, zot i vé pa fé konèt azot ke zot lé ladan. Zot la ont. É mi trouv ke lé in pé domaz ke ou vien la épi ou la ont mont demoun sak ou fé. Sa sé in fièrté, sé, fo pa avoir ont, non, pa ditou. É parèy, Roger, la-dsi, kan ou rogard, sé koman i fo ke... Parce qu'au départ, le premier, d'ailleurs, il y a une conférence sur la première enfant née, le premier enfant né à La Réunion, c'est une fille, on l'appelle Anne Mousse, elle est bien sûr d'origine malgache. Et comment ça se fait que le peuple réunionnais, pourtant, son premier grand-mère, c'est un Malgache, pourquoi le peuple réunionnais, il montre pas sa fierté d'être malgache ? Et ça, c'est quelque chose qui est peut-être un peu dommage, non ? Sé sa ke moin la di aou konmsa, kèlkin la nior de son fason. Kan li la vi lé gro, li la parti mèt ali dan lé Nizam Alak, li la, sé sa ki kont. Li la pa voulu mèt ali avèk lé pti. Pa di, ah, kan nou lé pov, é moin mèt amoin avèk intèl, non, mi di, non, moin lé kréol isi, moin. Li lé malgash, li di, oui, moin lé kréol. Pou moin, li rant koté dou. Ouais, kréol, ou trouv ke bann kréol, ke néna du san malgash, ke néna in pé ont de montr sak li lé ? Bokou, bokou. Oui. Bokou. À peu près 50 % de Malgash rényoné, avèk lé fi malgash, avèk lé rényoné mèm, so lé sové, amay mont azot, té bon pé de prèv isi a La Rényon. Mé solman, sé in pé lé kasé par la ont, i di, akoz sé mon zanfan la mayé, i vien Bob Marley, mé koman i fo fé ke sa, i rogard lot, i amar la tèt, é le moman i komans kasé. Sé kan i komans kasé, lanfan i komans tonm malad. É alor, li la ont, oua, in gramoun, sak i koné dan la nasion malgash, i di, gard, sé mon zanfan la mayé. Ah, bin, di mon anfans, sé zanfan-la na léspri avèk li. Bin, de tout fason, yamay, ke ou lé katolik, ou lé mizilman, oui, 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 yamay kanmèm, in. Non, non. Mé oui, mé non, sa i vien par le san dé Malgash, yamay, in. Ah bon ? Sa la, par le Bob Marley, i mèt de mièl dan la tèt avèk la bièr pou fé amar sévé, non ? Le sévé, otan pti mèm, li fé sé mès, é moin, mi voi bien lé Malgash, lé Malbar, i tir sévé parèy. Ouais, parèy, ouais. Parèy, pran pou le noir, isi, i fo pou le noir. Ouais. Alor laba, la fason de tiré, i tir tout, é i mèt lé prop. É nou, an malgash, ni anlèv rienk lé mès, é ni pas son luil, apré, lé zanfan, lé bien. É seli ki néna dé zanfan, sévé amayé, li ignor, li koné pa sa fo alé. Néna in pé bann vié moun, bann in pé bien mélanzé, mélanzé, ti té. Mé alor, ah non, amenn sa la Vierge Noire. Alor, kan i sa la Vierge Noire, i amenn lé zanfan, li koup, li koup, é apré, i pa larg dan kanal, sé pa larg dan in trou d'ros, pa kosa zot i fé. La pi dolo dan kanal. Mé apré, mé sé lanfan-la, li la abandoné, li la astèr. Dakor. Lé zéspri, parske li la nouri lé zéspri. Olié k'amenn avèk in prèt, zot la itilizra zot mèm avèk in vierz touzour, ki la Vierz va protèz lanfan. Mé kan la Vierz i protèz lanfan, é tout le mal i vien si la fami. Dakor. Parske akoz li la ignor sa. Sété in ont pou èl. Dakor. Parske èl lé blansh, é soulié gran talon, di, ah, mi pé pa oir sévé zanfan mayé dan mon bra, sé ainsi. Il faut savoir que Madagascar, c'est quand même 18 ethnies, donc il peut y avoir noir, blanc, oui, mélangé. É ou la batiz ali selon la tradition malgache, out fiy Isabelle ? Non, li la fini fé sivil, le batèm sivil. Dakor. Ah, sivil. Sivil, La Rényon, i fé dan lo. Katolik, dan lo, dakor. Fé rekonèt ali par L. Le L, sété amar le sévé, ali, i apèl L. Dakor. Isabelle, ou la batiz out marmay koman ? Katolik oubien tradision malgash ? Katolik. É apré, nou la batiz osi kan 40 zour. Nou la batiz, lé pa ankor dan lo, sèt-la, mé nou la batiz dovan lé zansèt shé nou. Dakor. Donk, nou fé rekonèt lanfan par lé zansèt. Donk, ou prézant out marmay a out bann. Dèk i sort matèrnité, sé le promié plas mi sava, mi sa pa shé pèrsone. Mi vien dovan mé zansèt, mi prézant azot mon zanfan. É la, nou batiz azot, la, nou fé konèt azot. Dakor. É la, sé le moman k'i mèt in tandès tout suit. Dakor. Alor, néna dé shoz ke mi voudré dir. Alor, vélas, talèr, ma di ke donk, sa vé dir manzé. Donk, bon, Malbar i fé sèrvis é lé Rényoné d'orizine malgash fon, donk, la tradision, sé vélas. É le tandès, sé, i fodra èksplik o téléspèktatèr, sé koi in tandès ? Le tandès, sété lé zéspri dé zansèt ki vien de mèt dési ou pou protèz aou dan le shomin. Sé in garanti, koi. Sé in garanti. Lé zan i di garanti. Mé lé kréol i di garanti, li di, ah, moin néna in garanti, lot néna in garanti. Mé son non, sé in tandès. Parske le tandès, sété konm moin, le roi lavé son istoir, mé la pa tout le moun. Konm isi a La Rényon, i parl le tradisionèl malgash, mé la pa tout malgash lé parèy. Na bokou, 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 bokou. Si parl Bès-Misal, Tandouir, tout lé fami la. Shakinn néna zot relizion, sa. Néna i koup kanar, néna i fé zoi, néna i fé, sé pa, avèk bèf. Mé anou, dan nout fami, dé bann Tandouir, i fé avèk bèf. Mé isi, a La Rényon, sak moin la vi, moin la pran, parske sa i vien amoin tro for dan la tèt, mi préfèr dir aou dovan aou, mi di pa dèrièr. Isi, mon papa la di amoin, si ou fé in sérémoni, in vélas, koup in kok. Dakor. Ashté out kok partou, ou va gagné. Mé pa in bèf. Parske le bèf, kan ou ashté la, léspri la, i vé pa bèf la, li. Poukoi ? Parske ladan, néna sak i désann atèr, é lot, i sa si le mové koté. Sak i sa, i kroi a Zanaharamboun, sak néna le Zanaharamboun, lé dé korn i mont anlèr o sièl, sa i apèl Zanaharamboun, sa i apartien pou Dié. Dakor. Alor. É justement, là-dessus, quand on regarde les traditions, est-ce que quelque part, bon, surtout la dernière génération, Roger, est-ce que tu trouves pas que lé konpliké, justement, parske, est-ce que, bon, les jeunes générations, i pé port sa ? Isabelle, est-ce que ou trouv pa ke lé in pé konpliké a fèr, la, lé sérémoni, konm out papa i fé ? Lé pa konpliké parske si ou lé né dedan, ou la grandi dedan. Ou koné ? Si ou yèm sa, ou néna la foi. Dakor. Donk, ou suiv. Ouais. Apré, néna dé jenn mintnan, bin, zot i préfèr amenn la fèt. Parske sa, sé in gran responsabilité. Zordi, mi fé sa, bin, zordi, papa lé ankor la. Mi an profit in ti pé, mi sort. Mé in zour, kan papa lé pi la, bin, mi gingn pi sorti, ma vi sera ladan. Mèm zordi, ma vi lé dedan. Mé zordi, mi pé fé plézir ankor mé zanfan de sortir, alé in mariaz, alé in batèm, tousa. Mé kan papa lé pi la, bin, nora pi tousa. Sé in gran responsabilité kan ou fé sa. Kan ou lé ladan, sé ke, in, avèk la foi, ou fé pa in afèr, ou di, ah, mi fé sa la, talèr mi sava la, in instan laba. Non. Ou fé, ou amenn bien. Pa ditou. Et juste pour, on va regarder dans un instant la première vidéo, les premières images que vous avez déjà vues, parce que on a passé trois vidéos de 10 à 13 minutes. Oui. Là, on va voir quelques images, histoire de se mettre dans l'ambiance, j'allais dire, et surtout de voir que la tradition, elle est importante. Mé oui, Roger. Sak la pa réisi de fèr, kan apré poz lé vélas, sé, lété falé voir. D'accord. Le manzé, kan i poz le, si, si, on va voir. Le vélas, koman i, koman i dispoz. Le manzé. Vous va expliquer nous ça dans un instant. D'accord ? Ouais. Alors, d'abord, on va regarder juste les premières images de la cérémonie. C'est la cérémonie de remerciement. Oui. Zordi nou lé dovan ou, tout ansanm, sé pou le sakrifis, le remèrsiman. Le remèrsiman, sé nou la trap lané, nou, intèl la gingn sa, lot la gingn sa, bin, li remèrsi lé zéspri avèk in sakrifis. Lé zanimo. Pou lé zanimo. Viv santé, trap la mové, bin, spon, tanti Janine, ke la mèn la zone, la zone, la gingn pa tout in dam, sa tout antié, sou sa, mèrsi. Zordi, sé le gran jour, nou demann azot pou akord anou in bone zourné, in bon sakrifis, in bon remèrsiman, nou tout ansanm, in bon lantant, in bone zourné. Bon sakrifis tout le moun. Mèrsi, mèrsi. Bann marmay, lé gramoun, lé zanfan. Gramoun Rozé, dopi an 59, kan létan la révolision malgash ziska zordi. Si zot lé tout lé la, i fo néna kékshoz dan zot kèr pou zot ariv dovan Bondié. I fo Bondié la donn azot kékshoz pou zot ariv la. Si zot té gingn pa rien, zot nora pa ariv la. É konm zordi, nou sakrifis. Sa sé sakrifis pou nou di mèrsi bien Bondié, nou la pas lané, bin, sèt ané, akord anou in bone ané. Bone ané pou zot tout. Bil wa sa ta pèla mana dia mèna dia mèna ré ma to to inta pa mo sa pou tanti mi sou sa tiana. Si, mèrsi. Pèla mana dia mèna to dia mèna ré ma to to inta pa mo sa pou tanti mi sou sa tiana. Alé. Konbien pou le Bondié ? Trois choses qu'on va essayer de, sur lesquelles je vais revenir. D'abord, l'arbre devant, c'est un jaquier. C'est normal que ce soit un jaquier, pas un manguier ou pas un autre arbre. Quand on s'adresse, les tissus sont attachés au jaquier. Le tissu, c'est un... Non, non, le tissu, d'accord, mais est-ce que le jaquier a une signification particulière dans votre... Non. C'est l'arbre est là, donc l'arbre était là. L'arbre était là, d'accord, ok. Li la di konmsa, bin, li vé èt la. D'accord. Bin, donk, nou la... Donc, vous avez attaché le tissu à l'arbre. Voilà. Té pé èt in manguié, té pé èt in ot. Et autre chose encore, alors d'abord la sirène, et puis il y a la statue qui est derrière. Alors la sirène d'abord, c'est représente qui ? Ça, c'est la reine de la mer. D'accord. Et c'est une déesse à laquelle... Oui, c'est une déesse, oui, c'est une reine, une déesse, comme les déesses hindoues. D'accord. La mer na son déesse. É lé Malgash néna le déesse. Mé konm nou, ke lé déesse malgash, ke ni a, sa va, ni pran, ke nou abitié travay avèk la mèr, bin, i pran in sirèn. Mé lé sirèn ke ou la pran droi travay avèk li. Dakor. Li lé la pou sèrvi aou, é si li vé aou, é li amenn ali avèk ou. Ah bon ? Koman ? Parske si ou néna in mové kèr ladan, li amenn aou avèk li dan la mèr. Sé pa disparèt, sa té èsklavaz lontan, sa. Ou la pa tandi lontan, té fé rad bato, i di konmsa, i shoizi in moun dedan. Ah, i zèt a la mèr. Ah, oui. Le sacrifice. Sa sé le sacrifice, ouais, ah ouais. D'accord, effectivement. Ça, c'est, alors, l'autre chose que vous, alors, le statut derrière, c'est qui ? Hein ? Le statut derrière ? Avec la sirène, puis on a la statue à côté. É le stati par koté, ou la vi la, ouais, sa sé mon foto amoin. Sa sé pou ? Oui, pou moin, soi mon zanfan konèt, sé mon stati ke lété fé, lété fé a mon dispozision kan moin lété vivan. Dakor. Mé pa kan in moun lé mor, ou sa tay in galé, in pièr, ou sa fé sa, di, ah, mi sa fé intèl. Mé la, lé fé vivan, tout le moun i voi ke... Ou sera là un jour. Ou di, ou sera là un jour. Quoi qu'il arrive, ou sera toujours là. Ben, ou sera là. D'accord. Et il y a trois couleurs, le blanc, le noir, le tissu, le rouge. Rose. Ça a une signification particulière ou pas ? Mé le rouz, le noir, la, sa le travay, sé apèl aou lé zéspri malgash. Dakor. Mé solman La Rényon, koman banna i fé la, zot i mèt le vèr. Sé sa, mi di bien la télé, pou lé Malgash isi La Rényon. La Rényon, li sa zamé avoir in gérisèr, li sa zamé avoir in tizanèr, parske tousala i vien onn-dèv. C'est-à-dire ? Ou vé dir, ou la aprann travay avèk moin. Mé moin, moin la pa mont aou kèl dégré, avèk dé sèl, ou kosa pou mèt si le kari, lé tro bon, konmsa. Mé sé la i apèl aou onn-dèv, parske ou la aprann travay avèk le méyèr. Mé lé pa le roi, le travay du roi. Faut pas mélanger le vert parce que, apparemment, parce que le vert est dans le drapeau aussi. Peut-être que c'est pour ça le moun i mèt le vert dans le, également. Mé oui, le vèr i prézant aou, konm i di aou, lé Malgash. Lé Malgash, sa i di, na lé Malgash Komor. Ah, d'accord. Ben oui, lé fasil a rekonèt, lé Malgash Komor. Mé lé Malgash, i trafik tout an vèr. Mé la, ladan, zot la, la tradision. Parske la Grann Komor avèk lé Malgash, sé mélanzé avèk sa lontan. Oui. Sé solman... On se rappelle l'épisode de Fort-Dauphin, oui, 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 on a parlé de lorsque on a fait partir, voilà. Avèk lé Malgash. On a fait partir les Comoriens qui étaient à Fort-Dauphin, alor, sa, lété dan Fort-Dauphin, tout sa, la fé in pé la mélanz. Oui. Ma question, c'est, ça, c'était une cérémonie, pourquoi ? Remerciement. Remerciement au... Nou la trap lané, parske zot, nou kréol, nou... Sa, sé bien. Sa, sé le koté kréol ke mi aprési. Nou la trap lané. Oui, ben, nou, non, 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 la, mi èm bien l'expression. Lané la fini. Nou la trap lané. Voilà. Voilà. La, nou di azot, ben, bonne année. Ouais. Mé anou, nou fé sa, lé kréol, nou fé 31. Mé la, nou la fé sé samdi la. Mé le premié, zot i fé osi in sérémoni. Le premié, pou lé sakrifis, tout le moun ke la priyé avèk le... Voilà. D'accord. Avèk le Dieu, avèk sèt, lespri ke ou le boi, ou la vi. Sé le 1er janvié, hein. Sa, sé le 1er janvié, shakinn i vien koup son zanimo, la, lé parti, zot lé kontan, zot kèr lé klèr, é prop, zot i manz, zot i boi. Mé apré, kan i fé le sakrifis, kan i fé le sakrifis, i donn azot touzour in moi pou zot a reprann, pou dir, si ou la fé tout suit, tout suit, la pèrsone, défoi, i di, ah, ou mèt amoin la, mi gingn pa vnir, i mank amoin larzan pou ashté le fournitir, mon zanimo, par isi, par laba. Mé dan in moi, li la gingn ashté son zanimo, donn ali in moi pou pran. Li fé pa inn dèrièr lot. La, le remèrsiman, mi vé dir aou la, ou lé vot, ou la fé, ou la travay dimoun, di, ah la la, moin la donn aou sa. Mé la, le remèrsiman, kan i di remèrsi, la, ou di, ou demann, la, ou demann la gras di Bondié. Moin la pas in bon lané, a rofé pas amoin in ti pé pli myé. Sé la, fé amizir la pèrsone i larzi. Sé ke i vé dir, ou, kan ou néna in pié d'boi, ou mèt in ti pé langré avèk li la. Fé amizir li, ou okip ali. Fé amizir li, li lé pa li. Mé si ou lès dan la salté, ben, li va tonbé. Èske zordi, zot i gingn, oui, Ékout bien, néna in afèr isi, kan i parl dan listoir de la relizion, isi, sé pa tout sa i fé le sérémoni, tout sa la. Moin lé kontan, i fé le sérémoni, mé absoliman, sé trik ke moin lé pa kontan, zot i sali la kroi Zézi. Azan Haramboun, zot i sali la kroi Zézi. Pourquoi ? Comment ? La kroizé shemin i prézant koi ? Ah, d'accord. Ah, c'est une croix, ouais. La kroizé shemin, sé in kroi de Dieu. D'accord. Alor, mé tout sak i fé in mové travay, par le mové travay, li adrès in goulou. Lo goulou, li donn manzé, sé pa in sat noir, sé pa in poul, in kok, poul noir, zafèr, li koup an kat, li mèt la, sé pa li manz in bout, li manz dé bout, li donn lo shèf laba kan i sort dan la mèr, li donn zot dé pou manz ansanm. Pi si pa kapab manz ansanm, li arèt atèr la mèm isi. Dakor. É voilà. É sé sa, i parl aou la, sé ke mi vé dir, sèl ki fé sa konmsa, la manièr mèt dan in pié d'boi, demoun i zir pa la relizion tou lé zour. Li pas la kaz sa, oui, zir, li di, ki, mé gard kosa demoun la parti mèt atèr la. Tout la zourné, li lé antrin ziré, li. Mé i vé dir aou, lé zéspri, sèt ke ou la fé, lé pa kontan avèk ou. Dakor. Ah, ou lo propriétèr, lo parti fé, di mèt sa la. Mé tout sa la, i tonm pa dési la pèrsone, ni di fé, i tonm si ou, parske ou, koman sa sali, sa, ou doi réfléshi. Lo kroi Zézi, sa. Kroi Zézi, sé prézant kat koin la tèr, sa. Lo milié la kroizé, i di osi la tèr. La, lo milié de la kroizé, i doi mèt in flèr, ouais, konm la i fé, konm la. Ouais. I fé in ronpoin, parske sa la rovni dan la mémoir. Oui, mé èske kèlkepar osi, nout bann zansèt la pa oublié ésplik anou in pé, bann, koman sa i marsh, poukoi i fo fé sa. Kèlkepar osi, kan ou rogard, demoun, ke se soi sèrvis malbar, oui, sèrvis komor, sèrvis malgash, oui, demoun la pèr. Oui. Dakor ? Oui. É èske kèlkepar osi, bann granparan, nout bann zansèt, la pa oublié anou, la pa oublié ésplik anou poukoi nou fé sa é koman i fo fé sa, mé fé sa bien, pa fé sa pou lo mal, parske na demoun i sava de lo sor, sava de lo sor pou demoun. Tout sak lé dan la kroizé, lé pa lo bien, sa sé lo mal. Oui. Li la tir lo mal dési inn, li la mèt la, pou amont dési lot. Alor, mé sé sa ke mi di aou, sé moin lé pa kontan La Rényon, sèl ki fé lé sérémoni, tout sak i fé La Rényon, kan zot i fé in afèr, mèt dan in pié d'boi, mèt dan bor de rivièr, demoun i zir pa li tout la zourné. Mé si sa lé fé an éspri la, mé tout lo mové zéspri i rotonm dési ou mèm, lo propriétèr la fé sa. Alor, koman i fo fèr, zistoman, pou ke, koman i fo fèr pou transmèt sa o jenn, o zénérasion i ariv, o bann marmay, pou pa ke bann marmay na pèr, mé o kontrèr, sé in plis pou zot, i aport azot di bien-èt, i èd azot a avansé. Koman i fodré rakont sa bann marmay la ? I pé pa avansé. Poukoi ? Parske in moun la di, si ou fé lo mal, ou pé pa avansé. Oui, mé zistoman, koman ou... Lé gars, bien non, ékout, ouais, sèl ki la fé sa lontan la, sèl ki la fé konmsa la, li té frékant lo volkan, li. Non, moin, mi di la fami, si dopi tan pti, konm moin, mé zanfan, dopi tan pti, zot lé dedan, zot i grandi dedan. Ou ésplik azot ? Bah oui. Dakor. Mi néna in fiy, ma fiy i suiv amoin. Oui, la, la. Ou ésplik Isabelle koman, sak sa i vé dir, sak ou fé, koman i fo fèr, ou ésplik ? Bien sir, bien sir. Dakor. Mé parske kèlkepar, ant nou... Sa, tout sa, sé tradisionèl de fami dopi dan lé zansèt, fo li suiv sa. Oui, mé pétèt dan dé fami, bann gramoun i ésplik pa. I ésplik pa. I transmé pa. I transmé pa parske néna, konm mi di aou, parske néna lé vantar, néna dé zanfan lé vantar. Ou pé voir sink garson, sèt fiy, mé néna di, amoin, mi sa koté, néna, koté mi sa koté momon, koté lé zéspri. Oui, parfoi la fami i ésplik, mé parfoi apré, sé lé zanfan osi i suiv pa. Apré, néna dé zanfan, i di aou, mi suiv pa, mi èm la fèt, moin lé mélanzé dan in bar, moin lé mélanzé laba. Li pé pa vni la, di sa, li lé soi sal, sa va tonm dési li pou fèr diab, li ignor. Sé pa sa, na bonpé de, mèm de relizion mèm, la moitié lé an déor, moitié lé andan. É sé sa, zistoman, pétèt lo problèm, parske la jenn zénérasion zordi, i... Non, zot i èm tro la fèt. Zot i èm la fèt, zot i èm pa fé karèm. Bon, ceci étant, bon, chez les Réunionnais d'origine malgache, le carême lé pa konm le karèm malbar. Non. Non. La, le karèm, mé zot karèm lé pli dir. Karèm malgash, sé zot i manz la viann, oui, na droi manz la viann ziska tou lé zour. Mé sété a La Rényon ke moin la vi, moin té pa tro kontan isi a La Rényon. Kan la di le malgash i mor, ah, zot néna karèm. Bin, si ou néna karèm, ou lé pa malgash. Pa dèy. La di, ah, moin la an dèy la, mon vié tonton i vien mor. Madagaskar, lé pa konmsa si ou lé malgash. Ou doi koup le san zanimo la, sèt nana, sèt i gingn manzé, i manz, sèt i manz, sèt i manz, i manz, sèt, in véyé de kor. Ou donn la bous ti fay demoun, i manz, la viann, ti gou d'sèl ladan, ti gou in poiv la, li manz, oui. Mé isi, La Rényon, li tant a pléré. Apré, li di, ah, moin malgash, moin. Mé li a karèm. Mé la, sé tout sa la, i tonm si son zépol. Ah, dakor. Olèk di son shomin lé boushé, la, li di, ah, Bondié lé pini amoin, oir isi par laba. Alé, oir sak ou la fé, lé pa bon. Ben, justement, là-dessus, encore une fois, comme il dit, c'est que peut-être ke la pa bien ésplik ali, peut-être li koné pa. Mi pans ke lé zansèt la, lontan, zot té parl pa bokou. Ouais. Si ou lavé in zanfan a koté ou, ben, li noré suiv, mé mi trouv ke zot té parl pa bokou. Si mi pé parl la, lé gramoun lontan, konm mon papa ou sé pa mon granpèr la. Sa sé demoun lavé in sèl parol. Dakor. La poin dé parol, la. La di, si ou vien la, ou vien la. Li vien pa kriy aou, di, ah, vien la, li. Si zordi ou pa vni la, domin ou doi pi vnir. D'accord, on va faire une transition. On va revenir parce qu'on aura besoin de temps pour expliquer la suite. Bienvenue dans votre émission. Bienvenue dans votre émission. Bienvenue dans votre émission. La Réunion lé la, La Réunion lé la, La Réunion lé la. Alors, donc, on revient donc sur la partie de l'émission où on parle des rites et traditions malgaches. On a avec nous ce soir donc Roger et Isabelle Refoulouma qui nous parlent donc de ces traditions-là. On était arrêté, on s'était séparés tout à l'heure sur la transmission. Et encore une fois, pou ou, papa la bien transmèt aou ce qu'il faut savoir ? Oui, ben oui. Parske moin lé né ladan, moin la grandi. Kan papa, li té fé son travay, mi té toujour dèrièr. Donk, li ésplik anou, li la toujour ésplik anou. Mé apré, konm li di osi, si ou vé suiv, ou suiv, si ou vé pa, ou suiv pa. Konm amoin, dopi tan pti, ben, mi té yèm sa. Momon té poz in vélas, mi té toujour dèrièr. Sé konmsa moin la apri a poz in vélas. Gras a momon. Voilà, i vien la dézord de fami. Nou néna kat, sink fiy, nou néna kat. Oui, nou néna sink fiy, uit garson. Dan lé sink fiy, kat garson. La di amoin, papa, sa lé tro dir, mi gingn pa sa. Mé èl, li, la fiy, li trami, vizié, tourn avèk son momon, son léspri, li té a koté de moin, li avèk son léspri la. É la, li la komans fé son boukana, boukana avèk lé zéspri, gard koman lé vié zansèt i fé kui manzé, pou li ésplik son momon la mont ali ke, in, i fo in moun azé pou fé kui lo manzé. I fo pa pran in zenn moun, sé pa son karèm la a lanvèr pou fé kui lo manzé. Mé sé pou sa i di, pran in moun azé, i fé kui lo manzé. Na sou son zépis ashté, tout son marmit lé in koté, tout la nouritir, sa i gout pa, lé... Alors, justement, Sé èl ki lé la, li la rant dedan, li rogard bien koman i fé, li, in. Alors, justement, l'esprit, on pourra pas voir tous les reportages que j'avais prévus, on regardera que deux, mais on va regarder surtout celui, l'hommage à l'esprit des morts. On va regarder l'hommage à l'esprit des morts parce que c'est important, la, justement, tout à l'heure, Oui, pou dans les rites, la tradition. Pou la tradision, pou konèt sa. C'est important. Ben oui, pou fé konèt. Quelle place les morts néna dans votre tradition, pou zot ? Les morts ? Quelle place, ouais, quelle place néna ? Ben, les morts, lé toujour dan, toujour, moin na toujour in rèspé pou les morts. Kan i ariv lané, ni mèt in manzé pou le mor, pou nout paran, nout vié paran dopi lontan. Alor, néna pou le mor, néna de fason de dir, manzé pou le mor é manzé pou lé zéspri. D'accord, alors on va... Parske nou néna dé kalité mor, nou. Oui, oui, oui. Néna in mor, li té noyé, té brilé, té griyé. Li vien goulou. É si li lé mor dan sa mézon, mèm avèk sa maladi, li vien dé zéspri. Parske li lé mor la dan son kaz. Mé si li té krazé dan somin, ben li koné pa kan in zour Bondié va ramas ali, sé li ki fé le mové zéspri dan le somin. D'accord. Alors, si la régie est prête, on va regarder donc l'hommage à l'esprit des morts. Sa lo manzé pou lo mor, pou tout lé zéspri dan somin. Ala koman i resoi tout lé zéspri dan somin. Lé zéspri abandoné. Ala in vann manzé pou zot. Koman ou koné sak banna i vé manzé ? Kréol, néna in sèl manièr manzé La Rényon. Son kari zak, son kari bèf, son kari koshon. Konm la, i mèt pa koshon, mé la, son maniok, néna tout sort zafèr dedan. Sa, sé lo brin maniok, sa, tout lo brin maniok. Ala lo volay. Ala lo maniok, ala pa lo patat. Mé lo manzé La Rényon, néna in sèl kalité. C'est-à-dire ? Apar si ou fé kari zoi, ou fé stèk zoi, ou fé Mé manzé kréol, sé in kalité. É laba, sé pou lé zéspri. Lé zéspri, tout sa, sé lé zéspri, lé zansèt, lé granpèr, lé granmèr, voilà, tout sa, sété tout sé pozision pou léspri. Bann zansèt, kosa ou mèt ? Mon zansèt, son bèf, son brèd maniok, son rougay tomat, son rougay mang. Sa lété listoir lansèt lontan. Gramoun Rozé fé in ti listoir avèk, mèrsi bien. Nou lé dèrnié samdi di moi. Nou lé dèrnié samdi di moi. Mèrsi bien. Sak nou la fé pou zot. Sa sé nout doi. Sé nout remèrsiman zordi. Nou resoi tout lé zéspri é tout lé mor, lé mor abandoné. Parske néna bonpé lé dan somin, i gingn pa in boushé manzé, i gingn pa in ti vèr lo rom, i gingn pa in ti vèr d'vin, i gingn pa in ti vèr kafé. Zot fami la abandonn azot. Mé Gramoun Rozé, i soutien azot touzour. Zot i va rouvèr mon somin. Zordi nou resoi azot, nou resoi tout lé zansèt, tout la fami, avèk lo kèr, avèk la joi, la gété. Nou remèrsi azot pou nou la trap lané. Tout sak nou la demandé, zot la akord anou, nou remèrsi azot bien. Sak nou demann azot, sé akord anou in bone érèz ané, donn anou la santé, lo bonèr, la joi dan nout vi, lé zanfan, lamour, in pé la shans dan nout vi. Mi souèt azot tout bon apéti é in bon vélas azot. Plito dedan. Lékol. Dir pou lékol, tout sa. Parske pou midi, la bezoin, zis lèr midi, la bezoin. Apré, ou va kit pa soir pou boukané. Ba, soir, pou boukané, non ? Soir, mi lès pa. Lo boukanaz la marshé. Kal pou i malgash, in. Lé zéspri, i parl malgash, i di, malgash, banna, i di pa parèy. Tout ansanm. Bile, boison, vèrmèr, sitronèl, vien dan mon léspri, vien dan mon léspri. Mon kèr, mon am, mon léspri apartien a Zakaramboun. Tanti Janine, Mitron, vien dan mon léspri, vien. Mon kèr, mon am, mon léspri apartien a Zakaramboun. Anpèr Amen, Andiamen, Mitron, vien dan mon léspri, vien sur moin. Mon kèr, mon am, mon léspri apartien a Zakaramboun. Andiamen, Mitron, vien dan mon léspri, vien sur moin. Mon kèr, mon am, mon léspri i apartien a Rambou. An diab, non. Oubien mon léspri, bien sir. Alors justement, la prière, c'est pour être avec Dieu, pour être avec les esprits ? Non, sé pou lé zéspri. Ah, d'accord. A shak éspri ou di vien dési ou. Ou apèl azot. Ou apèl aou, vien dési ou. Là, une chose que d'abord, on le voit, hein, on le voit le 11 novembre, sur le Lazaret, lorsqu'on rend hommage aux engagés arrivés par la mer, oui, les Réunionnais d'origine chinoise, les Réunionnais d'origine afro-malgache, les Réunionnais d'origine indienne, amènent des offrandes. Généralement, c'est des fruits, oui, les Réunionnais d'origine afro-malgache amènent des ignames, amènent des racines. Oui. Les Chinois amènent toujours des fruits, les Réunionnais d'origine chinoise amènent toujours des fruits ronds, donc des oranges, des pommes, oui, oui, qu'ils offrent donc à leurs ancêtres venus de la mer. Là, encore une fois, on voit, on retrouve toujours cette offrande aux défunts, aux esprits. Oui. Comment ça se fait que, malgré tout, chacun croit que on est tellement différent ? Finalement, tout le monde est pareil. I pé pa èt diféran. Tout lé parèy. Nou tout té manz parèy, ou té manz, si manz poison, mèt tout poison, té manz maniok, mèt tout maniok, ou té manz ti bwa maniok, ti rougay la mori, blizé, kontan. Sa i vé dir, sa lété pa oublié, ou la parti, mé nou la pa oublié ou. Sé dir, lo kor, nout kor, li pouri, mé nout léspri lé pa pouri. D'accord. Hein, sé nout léspri. Nou néna in léspri pou nou kominik partou, mazine an Dié, mazine ousa laba. Sé nout léspri pou mazine, tout fé donn anou la mazinasion la. Mé si in zour ke kèlkin i fé in sérémoni, i vé dir aou konmsa, ah, intèl zordi, anon mèt langous pou li, anon mèt poison pou li, anon sé pa rod, tien, zoi, mèt la, donn ali. Mé li té manz pa sa, li, tonton. Mais justement, encore une fois, quand, voilà, on regarde, vous avez plein d'offrandes sur la table, chacun avait son assiette, chacun avait son cari. Oui. Ça veut dire que, mais demain, si ou lé pli la, Isabelle i koné tout sak i fo mèt ? Ben oui. Konmsa, papa i manz zordi, mi koné. Non, parske li, li manz. Mé sak li, pou lézot, sak lété déza la. Ben, sé moin ki poz vélas. Ah, d'accord. Papa néna... Sé èl i poz tout lé vélas. Ah, d'accord. Sé èl i fé tout. Néna in vièy pèrsone i fé kui lo manzé, é sé la i mèt tout dan lo boukan. La, apré, i partaz lo manzé pou tout lo moun. Apré, la, i mèt lo manzé pou lo mor a koté, parske néna bonpé d'moun dan somin. É parèy, in moun i fé in fèt, in moun i fé in mariaz, i rogard par la port, i di, té, banna i boir bien, i manz bien. Mé si konm néna fé ral lo kèr dési, zot la poin. D'accord. Mé nou, i fé in vann in koté. Pou tout lo moun. Sa pou lo mor. D'accord. Tout léspri mor dan somin, abandoné, zot i vien la, i manz. D'accord. Sé sa k'i fo, i di, i fo viv, nou tout ansanm. D'accord. Lès pa la pèrsone san manzé. Ou néna in pla konmsa, donn ali in boushé. Kanmèm, li la ont domann aou. Ouais. Tien, mi kit la, in, ou va oublié ansanm. Amenn out kaz, vé pa manz dovan moin. Li lé kontan, li trap sa, li mèt dan in papié, li port laba dan lo koshon, li manz. D'accord. Isabelle, là, aujourd'hui, quand tous ces gens pour qui zot i mèt, soit un padel, soit zot i mèt une offrande avec de riz, parce que là, c'est directement dans les assiettes. Ou la koni sé jan-la oubien ou la pa koni tout lo moun ? Non, momon la pa koni, moin. Ouais. Momon la mont amoin tout sa. D'accord. Momon la di, oh, sa, intèl i manz sa, li manz sa, li manz sa, li manz pa konmsa, li manz sa. Sé momon la mont amoin sa. D'accord. Dopi 9 an, mi té dèrièr èl konmsa, kan li té port vélas, mi té la. D'accord. Donk sé konmsa moin la apri. Sa, cette tradition, zot i fé, zot i pèrpétié isi La Réunion. Madagascar i fé ankor sa ? Parske sa, Madagascar. Madagascar i fé pa. I fé pa ? I fé pa. Dan lé o, dan lé o, i fé in sérémoni, i fé in sérémoni, kan zot i fé in, pou géri in moun, i pran in trou, parske laba, lo vré mor, sé lo vié gérisèr la. Oui. Kan li lé mor, i mèt pa li dan la tèr, i mèt li dan in kavèrn. Ouais. Zot na zot kavèrn laba. Sé kan la bezoin ali, i sa shèrsh ali, tou lé zan, i shèrsh ali pou dans èk li. I koup in bèf pou li. I pran omoin 10 mèt la toil, toil blan, i tortir ali, tortir ali, fo toultan li la an momi. Moin, li lé rèd konmsa pou tout lo moun trapé, pou dans ansanm, lo tour, la pèrsone lé dan lo trou, si pou fé viv. Ou la déza dans avèk in... Ouais, fé dans, lé, oui, port lo skélèt. Lo skélèt, la. Ou port déza ? Hein ? Ou fine porté ? Ah bin non, moin la pa, moin lété pankor la, moin. Dakor. Mi poz kan mèm la késtion pou voir si ou... Mé sa, lé sèrtin dé zandroi i fé sa. Konm Andouy, lo Andouy, mé i fé sa. Parske Andouy, sété in péi, lété modi par lé zéspri. Sé pou étant ke la pèrsone la vi alé é pis dan dolo. Non. La di dolo lé pa pou fé pis dedan, dolo sé pou bingné, fé kui manzé, pou bingn aou. Mé Andouy, la pli i tonm pétèt in foi par an. Si ou plant in pié mayi, i fo omoin 6 moi, 7 moi pou gingn zépi dsi. I vien pa pli o ke sa. Mé sa, li modi, Andouy. Dakor. Parske néna lé dé péi, hein, i di Tandouy, Andouy. Mé koman zot i fé par rapor o rit, o tradision zot i fé isi, é par rapor a sak i fé a Madagaskar ? Èske sé, parske sé in pé parèy, hein, nou, nou lé sur in il, nou mintien nout bann tradision ke bann zansèt la amené, mé dan lé péi d'orizine, banna i fé pi tro tro, Non, laba, i koup solman lo san, la, gaté solman dan in pié d'boi, in pié d'boi sakré, i koup lo san la, i sa manz lo bèf, i griyé, i fé bouyé, i manz. La, lo sa, lo tradisionèl. Dakor. La pa d'zasièt dan la min, pa d'manzé laba. Èske a La Rényon, zot i koné d'ot famiy i fé konm zot, dé tradision, i répèt lé rit ? Èske zot néna sa ? Èske zot i frékant ? Èske zot i ésanz ? Èske ou koné in ot, Non. in ot ofisian ? Non, i gingn pa. Ah, parske in moun, li fé, li mèm, li fé sa, li vé dir, li vé fé in sakrifis, li vé priyé in Dié. Ébin, konm li la poin plas, ou dan la plas li vien fé, li amenn tout son moun, li amenn tout son zanimo, li amenn tout son boutèy lo gaz, li fé dir li na la plas pou fé, li fé koté landroi dé zéspri. Dakor. É nou, sa sé la tradision La Rényon, hein, ke soi malbar, non, sa, mi sanz in ti pé de késtion la. Ke soi malbar, komor, malgash ou ot, lo Rényoné, par tradision, i sava touzour in boug pou, ou in madam pou fé in afèr pou li. Oui. Pou èd ali. Oui. Domoun i vien oir azot pou èd azot ? Bin oui, si, oui, i vien oir amoin. Mé i vien oir amoin, mi di, bin voilà, la lé zéspri, ou pé rienk li. Si li akord aou, li akord aou, si li donn aou, li donn aou. Mé si li donn aou, li donn aou. Sé la li trap, li donn lot isi. Dakor. Sé ke li lé malad, li ariv la, li vé dir, la, nana, sé pa Bill, pa di amenn, pé la amenn, di amenn Sylvie, Suzanne, di non. Mé aou, sé pou li gingn léspri. Si la donn aou, la géri aou, si la géri aou, mé la, li larg pa son léspri, la, li. Dakor. É la, li amenn tout son fami, la. Dakor. Li di, alé la, sa, avèk sa léspri la, ma pou li, gaz, di moin, gayar. É sé la késtion, mi éséy de pozé de manièr le pli sinp posib. Na moun i vien oir azot konmsa, alé fé tor domoun ? I gingn pa, isi i fé pa tor. Fé pa tor. Dan nout léspri, nou néna tro de fanm. Nou néna omoin sink, sis fanm. Sink fanm. Bin, nou néna tro de fanm é dé bonom. Dakor. Bin, nou néna dé bonom, apré tout fanm. Nou fé pa le mal. Bin, i fé pa le mal, bien lé jan. Dakor. I fo fé di bien. Nou lé la pou fé le bien. Parske si ou fé di mal, pou la pèrsone fé di mal la, mé apré tout sa i rotonm dési li. I fo rèspèk Dié. Si Bondié lé la pou èd aou. Si li oi ou la pou èd in moun la, sé Bondié mèm i donn aou in koudmin. Ali mèm i di, trap sa, trap sa, donn sa la pèrsone. Li fé bouyir la, li lé géri. Apré, néna in istoir, si moin la voulu té dir, konm moin la, si moin lé si le plato. Ma di, néna dé bonpé de pèrsone, é pou fé mourir si li lopital, li kroi pa, ousa ki pé trouv in tizane pou li géri. Dakor. Li fé 6 moi, 1 an la. Parske kan lé doktèr i konsilt la pèrsone, i di, ah, la, li néna in mal, li pas in radio la, talèr la pi, alé, fé priz de san. I trouv pa, i di, ah, ou lé bon sa, mé lé doulèr si li. Parske li néna in zéspri ke la fini trap ali. É le doktèr, li trouv pa sa, li pou dir ke, alé trouv in moun fé in priyèr, tir lo zafèr si ou. Li pé dir si li, mé solman. Mé si li kroi pa. Li oz pa, li di pa. Koman i kroi pa ? Si li kroi pa. Koman i kroi pa ? Sa lété né avan nou, li kroi pa. Si li, akout bien, ma bien di, sèt i kroi pa, li arèt touzour atèr. É sèt i kroi la, i vien anlèr laba. Justement, et c'est ça que moi, bon, c'est juste une parenthèse pour sourire un peu. Juste une question. Akoz vien ankor sa ki ariv isi a La Rényon. Ouais. Sa lété pa konm lontan. Lontan, lavé lé gérisèr, lavé tout lé zafèr, lété bien, lété géri. Mé apré, néna kèlkin la antann di, isi La Rényon, i la droi vnir, le marabou, le si, laba, oui, mi di pa sa si le plato pou dir ke mi fé ont kèlkin, moin. Oui. Mé néna kèlkin la vol lé bann kréol isi, 3000, 4000, 5000, lété pa géri. Néna bonpé la rant la prizon. Néna bonpé la violé. Bin, si ou néna in léspri, ou sa pa viol domoun. Oui. Si ou néna in gérisèr, ou in doktèr, ou sa pa viol domoun. Voilà sak mi oi la, néna la ont dan léspri. Oui, mé néna in shoz ki, mé non, sa sé un peu plus léger, un peu plus pour sourire. Bientôt, néna zéléksion. Oui. Na politik, néna pou gagn zéléksion ? Non, zistoir lé politisien, mi èm pa moin, parske apré, la, apré, moin na mal lèstoma ladan. Parske kan la pèrsone, mi antann bien, i di, kan li la fini gagné, hein ? I vien pi oir la pèrsone. Ah, dakor. I di, ah, konmsa, moin osi lavé paran dan la politik. Li fé la politik, li domann oir le mèr, in moi li trouv pa le mèr, dé moi li trouv pa le mèr. Mi di, mi vé koz èk mésyé le mèr. Agard mon ka lé pouri, mi gingn pi sa, la méri pé tout défé tol, la prizon, la, et cetera. Lézot i fé gran démontasion tou lé zan, i nétoy, mé sé bann vié tol la, donn le maléré, ouais, ouais. Non, li trouv pi le mèr. Kan ou trouv le konséyé, sé pa le shèf la, kan li oi aou la, li, avan té anbras aou, koméla li pia son tèt par laba. Mé domoun i fé pi in kont de sa. Et justement, là, aujourd'hui, dans ce que nou lé, que ce soit nou lé malgache, afro-malgache, indien, chinois, oui, arabe, aujourd'hui, honorer ses ancêtres, c'est ce qu'il faut d'abord, c'est-à-dire ne jamais oublier. C'est ça le plus important. Oui, sé sa, i fo pa oublié lé zansèt. Kan nout zansèt i donn anou tout, touzour ankor le pouvoir de viv, konm tout sa ke moin lavé di, doi lèsklavaz, lé pa ankor fini, lé zamé fini lèsklavaz. Lèsklavaz zordi lé pli dir. Lèsklavaz lontan, kan la di aou, é alé aou, lé prop. Mé zordi ou néna lèsklavaz, lé zamé fini. Out kaz lé pa ou. Ou la ashté in bout la tèr la pa ou. Mé lontan, lèsklav, tout sa la tèr lété èksploité isi La Rényon la. Sa sété lèsklavaz la, sé bout la. Tout à fait. Lot la pran in bout 30 mèt, 200 mèt, 300 mèt karé, li la fé son ti kaz. Kan le gro la arivé, la di, ah oui, arèt ladan. Ah, mé ou lé pov, di, ma donn aou dé, lontan, li pran tol lontan. La donn, ma donn aou dé zouvriyé, é le bann, le bak, é lésans, sa komans arivé. La rouvèr sa, la antour son kaz in pé pou anbèt ali, alor. Alor, mèt son kaz, le toi an tol, anlèr an pay. La di, la, isi, vié mésyé, ti gard la ke mézon amoin, koi. Alor, é bin, moin la ranz out kaz la, bin sa morso pé donn amoin. Ah bin pran, ou sa patron, ah, ou patron, ala koman sa lété doné. Akoz la donn ali in ti kaz, li la donn son gran bout la tèr. Mé le patron, ofiramézir, la mont tout dési lé bann noir, sa la disparèt. É sèt la pa zèt le noir. Ziska zordi, akoz partou fine fèrmé. La Sékiri, konm partou, Ravine Krèz, tout sa té dan Ravine Krèz. Mé tout sa té son lèsklav, sa. Oui, tout à fait. Sa, lé son lèsklav, travay pou li. Ouais. Travay si son propriété. Travay si abitasion. Oui, l'abitasion. Nou ariv à la fin de l'émission. L'émission. On aura l'occasion de revenir parce qu'il reste justement l'hommage aux ancêtres esclaves. Oui. On en a pas parlé. On fera une émission quand vous serez prêts. Oui, fo pa oublié lé zésklav. Et nou va, justement, nou va revenir un petit peu sur l'esclavage et comment zot i rend hommage aux ancêtres esclaves lors des cérémonies de remerciement. Merci, Roger Rafoulouma. Merci, Isabelle Rafoulouma, donc, pour ces premières informations. On va revenir, on aura l'occasion donc de revenir là-dessus. Oui, bin, pou nou parl de lèsklavaz, et de parler des ancêtres esclaves. Parl de lèsklavaz. D'accord. Merci à vous. Parske sa lé pli dir, sa, lèsklavaz, la. Et on voit aussi aujourd'hui comment nous portons encore les chaînes de l'esclavage. Plis. Le portré, la di, la tien dan lé bra, la tien dan pié. La, nou la angaroté dedan. D'accord. Sak i fo dir a la télé ou ninport ki, de pèrsone. Koman sèt lé aou, lé pa ou. On revient là-dessus la prochaine fois. D'accord ? Mé sa lé anou, ou la ashté sa, mé ankor nou néna son par dedan. On revient là-dessus la prochaine fois. Mé non, sa, i fo bien parlé devan lé maléré, ou... On prendra le temps. Le gro, koman sèt lé aou, lé pa ou. Dizon, loto, mi ashté in loto, lé pa moin, bin, mi oblizé péyé. Ouais. Mé si mi ashté in térin, bin, lé amoin. Bin, la pa moin. Pou tout lé zom i pèy plis ke moin, sé le bout térin. Exact. Ébin alor, i fo pa la pèn ki di anou la. Mèrsi Roger, mèrsi Isabelle. Alé, mèrsi azot d'avoir, bien kontan sur le plateau. Au revoir tout le monde. D'avoir suivi anou. É mèrsi la Lène, mèrsi. Mé lé kontan pou lé bann Rényoné, lé pov. Si lé pov kontinié èt pov, si parske zot i trouv pa zot zié, demoun i fé pa azot. Ma donn aou sa domin, apré domin, ma donn aou in ti plas travay, apré lodèr le travay i oubli. Je vous dis à demain. Bienvenue dans votre émission. Bienvenue dans votre émission. Bienvenue dans votre émission. La Réunion lé la, La Réunion lé la, La Réunion lé la.